Arctic Sportsimi Issittormiut unammiuaarutaanni nunatsinni unammersuarnerit Ilulissani qaammatip naalernerani, uuma qaammatip naalernerani ingerlanneqartussat. Aammalu ullumi Qaqortumi taekwondomi pissartanngorniunnerit aallartittut sammissavagut. Annika Brandti peqqinnartunik inuuneqalernissaq pillugu isumassarsiorfiusinnaasumik Facebookimi pilersitseqqammerputit quppernermik. Taanna pillugu oqaloqatigilaarumaarpugut igaqatigiinngikkaluarluta. Nutaajukannerpoq, sunik immertarniarlugu eqqarsaateqarpit? Tassa massakkumut assigiinngitsunik oqaatsinik, oqaaseqatigiinnik iluaqutaasinnaasunik ilisiffigillattaarnikuuara. Taava aamma opskriftinik isumassarsiorfiusinnaasunik meeqqallu, meeraaqqallu nerisassaannik ikkusseqqammerpunga. Assigiinngitsorpassuarnik saqqummiussiffigisassavara. Pissanganaq. Uterfigiumaarpatsigit. Taavalu aamma sukkornerup isiinnut kingunni pilorisinnaasai pillugit peqqissaasoq tamanna pillugu ph.d.-lioqqammersoq Trine Juul Larsen oqaloqatigiumaarparput. Illaq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Arctic Sports. Ilaasa aamma inuit pinnguaataannik ila taasaraat, ilaasalu Issittormiut unammiuaarnerannik. Aap. Aamma taasarlugu. Qaammatip uuma oktoberip naajartulernerani Ilulissani pissartanngorniunnerit imaluunniit unammersuarnerit oqaaseq taanna atorusunnerusarparsi. Aap. Ja. Suna siornatigut GM-imi taaguuteqarnikuuvoq kisianni 2019-imiusora allanngortinnikuuaat nunatsinni unammersuarneq. Aap. Tassa oqaloqatigissavassi pulaartoraakka unammersuarnissanut ataatsimiititami aqutsisoq Kim Rosing, tikilluarit. Qujanaq. Unammeqataasussaq Andreas Johansen, illit. Taava Kimmillu ernera Inutsiaq Rosing. Tassa illit mikisorsuullutilli aamma inuit pinnguaataat ingerlattarsimavatit. Siullermik ukioq qasserpaalukasiit timersuutit uku atuukkaluartut suli nunatsinni peqarpoq, immaqa qanorpiaq nassuiaattariaqakkanik tamatsigut suunersut tamakkua Arctic Sportsimi unammissutaasartut. Soorlu suuneri immaqa nassuiaatigilaartuugukkit, Kimmi. Tassa uani timersuutit inuit pinnguaataat, ila qanga fjernsyneqanngilaq, mobileqanngilaq, maattoqanngilaq, piniarnermut inuussutissarsuutilu ila piniarnerit allallu ingerlattuaannarnikuuaat angalaffiunngitsumi, angalaffiusinnaanngitsumi, illoqutigigaanni imaluunniit nunaqqatigigaanni sungiusaatigisarpaat piniarnissaminut imaattoqarnerma. Pikkorisarfiit ukua, tassami piniarnermut attuumassuteqartorujussuupput, ila inuuniutigalugu pinikuugamik, taava massakkut pinnguaatitut inissinnikuupput. Qanormi malugisarpiuk illit ukiorpaaluit aamma tassaniikkavit? Ilaasortasi uagut kalaallit kulturerput tunngaviginerullugu peqataappat imaluunniit una aamma timimik atuinissaq pingaartinnerulluguluunniit? Tassa massakkut akuleruttorujussuupput. Eqqillit pinnguaataat Dini Games aamma ilaavoq. Kalaallit pinnguaataat aamma ilaapput, Issittormiut pinnguaataat Arctic Sports aamma. Tassa tamarmik ataatsimoorput. Pissittaarnerit, nukersornerit, tamarmik ataatsimut ingerlapput massakkut. Taamani soorlu nunaqarfeeqqani immaqa illoqarfinnilluunniit taama taasinnaanngilagut. oqaatigaat ila piniarnermut pikkorissarnissamut taakkua ingerlattaraat. Eqqarsaatigalugu ukunani timersuutini atortut akisoorsuit pisariaqanngillat. Pisariaqanngillat, uani unammersuarnermut atugassagut aamma amerlarujussuanngillat, puiseeqqamik peqarpugut, taanna pissitaartunut tukarniagassaavoq. Eqqitaqarpoq assigiinngitsut marluk kalaallit eqqitaat taavalu eqqillit eqqitaat, taakku aamma unammissutigineqartussaapput. Taavalu arsaaqqat aamma atorneqarumaarput. Angakkuusaarneq aamma ingerlanneqarumaarpoq. Tassa uani. Qanoq angakkuusaarneq ingerlattarpa? Qanoq. Allanaasaq atorlugu qungasiminngaanniit niut qanoq akulloqqulluta imminut kivissinnarluni puisera attorniaqattaarlugu isikkanni. Tassa taanna. Ja. Aap, okay. Imaattoq, Arctic Sportsimi tassa nunatsinni unammersuarnerit aallartingajalerput oktober 25-anni. 25-anni. Aallartissapput. Paasivara coronap mattussisaqattaarnerisa nerata kingorna aatsaat timitalerlugu naapeqqilerlusi, susi. Pissanganarpa? Qilanaarnarpoq massakkut. Siorna allatut aaqqiinikuuvugut uani nunat immikkoortortaanni katersuullugit ingerlannikuuarput. Siullermik angunniutissinnarlugit, anguttut portusussat aalajangersimasoq, portusussat aalajangersimasut qanoq, nassaarisinnarlugit anguttut katersornikuuvugut kommunikkaarlugit. Taamanikkut coronap nalaani ila kommunimi kommunimut imaattoqarmat angalasoqarsinnaanikuunnginnami. Taava taamatut aaqqissuullugit piareersaanikuuvugut ingerlallugulu. Taava massakkut qilanaarnarpoq ataatsimut qangatut ataatsimooqqilernissarput. Immitsinnut takulluta hallimi ataatsimut ingerlatilernissaa. Andreas Johansen, qanoq ippa naapeqqissallugit, illit ukiorpaalussuarni timersuut taanna ingerlassimavat. Qanoq eqqarsaatigaara, qanormitaava ippa naapissimanani, qanoq ilillugu nalilersinnaaviuk uangaana pikkorinnerugunga, uanga una ajugaaffigisinnaavara attornagulu taama Immaqa aallaqqaammut pissanganarpoq naapeqqinnissaa qanimut timitalerlugit. Ja. Sivisuumik taamatut naapisimaarnikuunnginnatta. Qanormi eqqarsarpit? Soorunami sungiusartarsimassuutit aamma. Ukiuni taakkunani mattussiffinni. Ja, tassa sungiusariartarpugut. Ilaanni kisimiittarama ilaannikkut. Aa, okay. Ja. Ja. Qanormi ippa kisinnguami sungiusarluni? Tassa ajunngilaq aamma kisimiilaarluni. Tassami imminut unammillernissaq taanna kisimi pingaaruteqarami. Aa. Qanormi eqqarsarpit, ukua ilatit aamma ilittulli sungiusarsimatiginersut pissanganassaaq? Ja. Qanoq angusaqassallutit unammersuarnerni? Ja. Inutsiaq, illit takussallugit aamma unammeqatigereersimassavatit ilai, aat. Ja. Takoqqissallugit pilerinarpat? Ja, qilanaarnarluni pissanganarluni takoqqinnissaa nuannerunarpoq. Aa. Illit sungiusarnitit qanoq ingerlassimavigit? Ja, tassa ullut tamaasa sungiusartarpunga ajunngitsumilli ingerlallunga. Aa. Sianiitsutut aperilaassuunga. Illit sungiusarninni soorlu aamma sungiusaqatigisinnaaviuk ukiusi nikingagaluartut? Ja. Taama ingerlasinnaavara, ja. Aa. Kisiannimi unammersuarnerni Ukiunut agguataaqqapput. Ukiunut agguataaqqapput. Ukioq manna meeqqat nukarliit immikkoorput, taava inuusuttuaqqat inersimasut utoqqasaallu. Ukioq manna tassa nutaartarivaa aamma utoqqasaat immikkut unammisineqartussaammata. Amerlappat? Peqataasut katillugit massakkut 100 missaanniipput, sineriak tamaat. Ja. Tassa nalunaareersimasut aggissallutik. Ja. Taava katillugit sinerissami taamatut timersuummik ingerlatsisut kisitsisaatigaagit? Ilaasortat kisitsisaataat piinngilakka, kisianni nalunngilara peqatigiiffiit arlallit ingerlapput. Aamma aallartisaqqittoqarpoq nalunngilara. Aamma nutaanik, peqatigiiffiit nutaanik massakkut unammersuarnermi aamma peqataasoqartussaasoq nalunngilara. Aamma taakku qilanaarnarpoq takunissaat. Uterfigeqqissavassi. Tassa massakkut isiginnaagaqalaassagatta. Corona pileruttormat timersornermik unamminissarpaalussuit tassa taamaatiinnarneqarput. Nalinginnaasumillu allatut aamma pisoqarluni. Inuit pinnguaataannik 2020-mi timersortunit tigulaarissaagut, tassa suleqatitta Pikke P. Kleistip inuit pinnguaataannik sungiusartut malinnaaffigigamigit taamanikkut. Inutsiaq Rosing meeraanerminiit inuit pinnguaataanni angumminit tapersersorneqarluni sungiusalerpoq. Aamma. Maannakkullu 13-inik ukioqartoq aajuna. Inutsiaq Rosingimi inuusuttut inersimasullu sungiusaqatigisalereerpai. Op, ai. Inutsiap 2 fotimik 1 meteri 73,5 centimeteri iluatsinngilaarlugu attoraluarpaa. Taamaattoq 1 meteri 68 centimeteri iluatsillugu. Ullumi rekordiliuvunga 1 meter 68. Qanoq misinnarpa? Nuannerpoq. Eqaarsaartarfimmilu maani sungiusartut ukua piginnaasaqarlualereersimasut sungiusaasoq unnersiorpoq. Ilaa, tamarmik. Ilumoortumik kisianni tamarmik. Ukua inuusuttunga ingammik inuusuttuaraannguaq Inutsiaq aatsaat suli inuusuttuaqqaniippoq. Suli inuusuttuaqqanut inuupput tassami. Talenterujussuuvoq taavalu aamma inersimasunut nooqqammisoq. Aamma inuutikkut aningaakkut tassa tamarmik maaniittut piukkunnartorujussuupput tamarmik. Coronap nalaani unammersuarnissat taamaatinneqaraluartut Maliikap Ulunnguullu sungiusarnertik pimooruppaat. Sungiusaasormi qiimmassaavoq. Op, torrak. Tony Fisker Inuit aamma Dene Games Nuummi maanna 30 missaannik ilaasortaqartumi siulittaasuuvoq. 2003-miilli inuit pinnguaataannik timersortalerluni. 2 fotimi 2 meter 37 rekorderaara. Taava suu ullumikkut tassunga killinngilanga. Kisianni tassa soorlu Arctic Winter Gamesertoqaleraluarmat, marsimi tassa rekorditaarivara taanna. Tassami soorlu killissaguma ukioq manna tassaniikkaluarpoq aamma tassami. Massakkoqqinnaaq aamma imannak isigisaqannginnami siunissami unamminissamulluunniit arlaannut. Tony unammisaqattaarnissanut sukataaruteqanngikkaluarluni sungiusagai suli sukataarneruliinnarput. Angorusuttara immaqa 2 fotimi rekordiliillunga. 1 meter 73. Coronallu akimmisaartitsinerata nalaani timersortartut imminnut takoqqinnissaminnut qilanaalereerput. Taava tulliani naapeqqilagut qaquguussagaluarnerpa tamatta pitsaanerulerumaaratta, tassa qilanaarutigaara taanna ikioqatigiilluarumaarpugut aasiit. Alianaappa Inutsiaq takulaarlugu. Taava massakkut qassinik ukioqarpit? 15-inik ukioqarpunga. 15-it, aap. Taava uani aatsaannguaq isiginnaakkatsinni rekordiliinerit qaangerujussuarsimagit massakkut. Ja. Ila, qanoruna oqarpaluppit? 2 fotimi 2 meter 14 tukerpara. Rekordiga taava 1 fotimi 2 meter 44. 2 meter 44, ukos. Takorlooruminaak, qummorujorujussuaq. Ja. Illit qanoq ingerlavit? Soorlu. Ja. 1 fotimi, 2 fotimiluunniit. 1 fotimi 2 meter 70 rekorderivara. Ja. 2 fotimi 2 meter 30. Aa. Qanoruna ilillusi imminut oqinaartarsimassaqaasi. Inuusuttuulluni, inuusuttuaraallunilu soqutigisat ilaanni allanngorartaramik. Inutsiaq, inuit pinnguaataat taamani meeraaninnituulli. Suli taama soqutigitigaagit? Ja. Taama immaqa mikisuararsuusut takuatsigit. Ja, kisianni immaqa soqutiginerulernikuusara. Ja. Tassa sakkortusiartuinnarsimavoq. Aa. Anda, illit inuusuttuullutit aallartissimavutit. Una ilimananngikkaluartoq, Inutsiaq, inuusuttuunermini suna alla saatassat saakkusulissagaluarpagit, qanormitaava kaammattorsinnaaviuk ingerlaannaqqullugu, kajumissaarlugu? Tassa sukataarnerulluni aallunnerullugu. Aamma timersorneriinnaanut ajorami inuit pinnguaataannik. Aamma suusarami? Inuttut ikinngutit ilaqutariittut anersaaq taanna. Aa. Ja. Taava taamatut ukua timersuutit timiinnarmut attuumassuteqartinngilatit aamma pavunga. Ja. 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 Nuanneq. Unammissusorleq, Inutsiaq, unammissusorleq illit soqutiginartinnerpaaviuk? Immaqa 2 fotilu 1 fot nuannarineqartinnerpaakka. Ja. Imaluunniit aamma knee jump. Suna? Knee jump. Knee jump. Seeqqummeqqaarluni siumut pissilluni. Aa. Qanoq siumoortigisinnaavit? Knee jumpimi 1 meter qassima? 30-uvoq, 27-unngippat. Seeqqunnik? Seeqqummik pisseriarluni isikkanut tulluni. Oo. Ja. Illit aamma taanna ingerlattarpiuk? Tassa. Knee jump. Pissittaarnerit ingerlattarpagut tamaasa. Tamaasa. Sapinngisamik. Nå, okay. Ja. Illit qanoq pisissinnaavit knee jumpimi? Taamani 2020 AWG-ertussaagaluarluta knee jumpimi sungiusarsuaratta 1 meter 43. Oho. Ja. Taanna ungasinnerpaagallarpoq suli. Aa. Kimmi, qanoq inuit pinnguaataannik ilaasitaasagaat, Arctic Sportsimik massakkut taagorparsi. Kalaaliussuserput, kulturerput, qanoq akuutigaa? Suani nukersornermi immaqa ersarinnerulerpakassuuminnerit eqitat arsaaqqat taakkua, tassa nunatsinninngaanneersut aallaavittut immaqa taanerusinnaavagut kulturimik tassa akuuneranut. Kisianni soorunami ukua ila Issittormiut pinnguaatigamikku Arctic Winter Gamesimi unammissutigineqartartut ilanngullugit unammiuaarnerni aamma ilaasittarpagut. Imaattoq, allamioqarpa? Qanoq? Allamiunik klubbissinni peqataasoqartarpa? Imaluunniit kalaaliinnaavisi? Suupinerpa taanna paaserisuummat? Uani immaqa tassami siusinnerusukkut uani aatsaannguaq aallakaatitut tassami takuuk qallunaajaqartartut ilai, soorunami peqartarpoq. Kalaallit qallunaat soorunami aliparnaatooqartarput aamma nunatsinni tikerlaanni timersuummik aamma aliparnaat arlariusarput. Kia amerlanertigut tassa unammersuarnermi ilaasut kalaaliunerusarput. Immaqa Arctic Sportsimi iligiikkuutaarneq atugaasorsuunngitsoruna ilaa. Aa. Anda. Soorlu. Soorlu arsaattut aqqaniliusarput ilaa. Imaluunniit ilissi soorlu illit kisivit aamma una sungiusartarsimavutit. Ja. Ja. Qanoq ippa iligiinnani? Sunniuteqarpa? Uani immaqa tassa unammersuarneq unamminermi, imminut unammineruvoq, inuttut imminut unammineruvoq, pitsaanerpaaffimmik sumut killissinnaavunga. Timersuutit ilisarnaatigivaat taanna pissittartuarpat, uniulaarsimappat unammeqataasut ornissinnaavaat siunnersorlugu. Imatut ilioruvit eqqussaaq, imatut ilioruvit pitsaanerussaaq. Imminut kaammattoqatigiinneq timersuutip ilisarnaatigivaa. Aamma taanna taassuma ileqquppunga timersuut taanna aallunneranut imaattornikuuvoq. Sunniuteqartorujussuunikuuvoq massakkut aamma suli ingerlavoq. Meeqqaninngaanniit inersimasunut utoqqasaanullu suli taanna atuuppoq. Ja. Taanna qilanaarnarpoq Ilulissani qanimut ataatsimoorluta ingerlateqqilerutsigu anersaat taanna nuannerunartorujussuuvoq. Tassa isiginnaartussaagaluarpassi TV-kkut. Aap. Kisianni tassa qinersisorsuanngulerakku. Aap. Taamaattumik atortorissaarut tamaasa atortariaqaramikkit. Nuanneqaasi massakkut isiginnaagaqalaassagatta imaluunniit Qaqortumut nuulaassagatta utoqqatserpunga. Aap. Nunatsinni taekwondomik pissartanngorniunneq Qaqortumi ullaaq manna aallartippoq. Ataguli unammersuartunit takusaqaqqaalaariarta. Qaqortup timersortarfia ullaap tungaa inoqalaavippoq. Tassami nunatsinni taekwondortartut illoqarfinnit qulinit peqataasut maani unammisaqattaasammata tupinnanngitsumik unammiat pissangapput. Aatsaat misilippara pissangavunga assut. Uummannarmiut 18-iullutik Qaqortumut tikipput, Uummannamiit Qaqortumut 1140 kilometerinik isorartutigaaq. Uummannaminngaanniit maanga tikilluni qanoq ippa? Ungasipput. Nuannerpoq aamma angalalluni. Orpiit takullugu nuanneq qimmit, qallunaat qimmit. Tassa oqarput pissangallutit. Unammisassat takivigit? Ilai ilimagaakka unammissallugit. Tanja Møller unamminermi siullermi ajugaasoq takulaariartigu. Maniitsumiillu unammiartortoq alla Charlotte Møller Sika 2020-mi 11-nik ukioqarluni taekwondortaleqqaarpoq. Kisimi kredsmesterskabimi marloriarlunga ilaanikuuvunga aatsaat GM-ilerpunga. Siullermik 2020-mi marloriarlunga treengorpunga. Taava 2022-mi maajimi Maniitsumi to-nngorlungalu tre-nngorpunga. Kirsten Kielsen Kista ernutaqqaatini 10-inik ukiulik Liiva aatsaat unammeqataalersoq uinilu angut isiginnaariarpaat. Ernutaqqaatiga isiginnaariarpara unammeqqaalersoq. Qanga taekwondoortalerami? Siornaasoraara. Ataatama peqatigalugu. Qassinik ukiulik? 10-inik ukioqarpoq. Qanoq ippa isiginnaalerlugu? Pissanganarpoq. Mamarisaanik allaat nassarpunga. Liiva Kalaallit Nunaanni pissartanngorniunnermi unammeqqaarpiarami unammisaminut ajorsarpoq. Pissanganermik nipaarussuullugu. Ajugaanngitsoorpoq, qanoq ippa? Ajunngilaq, aatsaat misiliigami, misiliisaleruni sungiusarluaqqitalissaaq. Maani timersortarfimmi arfininngorneq ilanngullugu unamminerit isiginnaariarneqarsinnaapput ullaamiit unnummut, iserneq akeqanngilaq. Aarit, isernerup akeqanngilaq. Isiginnaariakaaniaritsi Qaqortumiittut. Massakkut tassa Qaqortumut attaveqassaagut. Kalaallit Nunaanni taekwondortartut kattuffianni siulittaasoq Vivi Lennert. Hallo? Hej. Hej, Vivi. Hej, Stine. Taekwondo GM 2022 tassa ullumi aallartippoq. Arfininngorpat naammassissalluni. Ullut taakku ingerlanissaat qanoq aaqqissorsimavisigit? Tassa ullut taakku ingerlanissaat aaqqissuisoq peqatigalugit aaqqissornikuupput ullumikkut ullaaq qulingiluanut 12 aallarteriarlutik ullup ingerlanerani meeqqat aamma frikamperlutik, frikamperput, programmi allannguallatsilaarsimavoq, unammeqataasussat ilaat tikinnginnamik suli. Sisimiuninngaanneersut aqagu aatsaat tikissagamik. Taava taakku unamminissaat illikartilaarput, kisianni unamminerit sinneri ingerlallugit, ingerlanneqarlutik, ingerlalluartorujussuuvugut. Qujanassusia. Sisimiuninngaanneersut saniatigut peqataasut suminngaanneerneruppat? Peqataasut Avannaaninngaanniit Uummannaminngaanniit, taava Ilulissat, Qasigiannguit, Aasiaat, Sisimiut, Kangaamiut, Maniitsoq, Nuuk, Paamiut, Qaqortoq. Kujasinnerpaat. Kakkaak. Taavami qassersuisi massakkut? Unammiartortut katillutik 120 missaanniipput. Taava holdlederit angalaqataasut dommerillu ilanngullugit inuit 55 missaanniippugut attuumassutillu unammersuarnermut. Aap. Aatsaannguaq ukua inuit pinnguaataannik ingerlatsisut eqqartorpaat tassa aatsaat coronap kingorna aatsaat timitalerlugu naapeqqissallutik. Ilissimi? Tassa uaguttaaq aamma taamaaliorpugut, aatsaavissuaq ukiut kiisami pingajussaat iluatsippoq. Akornatigut onlinemik 12-imik pissartanngorniutitsinikuuvugut 2020-mi. Immaqa oqaraanni susaarnaveeqqutitut aamma taanna nuannersorujussuuvoq. Kisianni tassa taamatut naapilluta aatsaat tassa ukiut pingajussaat kiisami iluatseqaaq. Nuannissaqaaq. Sumeerrappisi? Tassa Qaqortumi meeqqat atuarfianneerrapput unammersuariat tamarmik, qujanartumik ataatsimoorsinnaallutik. Taava najugaqarfinniippugut kursusi aamma dommerit unammersuanngilaat taava pikkorissaqqaarami, dommerissat taava dommeriureersut pikkorissaqqaaramik. Aap. Tassa meeqqaniit utoqqasaanut peqataasoqarpusi? Tassa meeqqat arfineq-pingasuninngaanniit immikkoortitaartarput arfineq-pingasuninngaanniit 10-inik ukiulinnut, taava 11-iniit 13-inik ukiullit, taava juniorit 14-ini 17-ini ukiullit, inersimasut 39 tikillugu ukiullit taava utoqqasaat. Vivi Lennert, tusaamagigaanni soorlu taekwondomi ingerlatsigaanni malittarisassaqartoq, soorlu pissuserissaarnermut tunngasunik, aamma taekwondonngikkaluarluni, soorlu nalinginnaasumik inuunermi pissuserissaarnissaq aamma atuuttoq. Taamaappa? Tassa taamaalluinnarpoq, taekwondo pissuserissaarnermik ataqqinninnermillu imalerujussuuvoq. Meeqqat sungiusartalernerminngaanniit ilinnialertarpaat tamanna. Taavalu aamma tassami qaffakkiartornermini aamma akisussaaffimmi annertusiartortumik tigusisarput. Ataqqeqatigiinneq atuuttorujussuuvoq, klubbini aallunneqartarpoq soorlu taamatut ataqqinninnissaq perorsaatitut aamma atorneqartarluni peqateqarnerup iluani, sungiusaqatigiinnerup iluani. Taavalu aamma taekwondortartut ilisimasarpaat soorlu qiteqqutit ima uunga killippat tassa piginnaasassatik ukuupput. Imatut qanoq imminut naluneq ajorput killiffiit suusut qanoq isumallit. Aap, tassa taamaannguatsiavikkassi sunaaffa. Ukua pissartanngorniunnerit ingerlatasi, naggataatigut apeqqutigilaassavara kikkut ajugaanissaannik pasitsaassaqareerpisi? Tassa aatsaat ullumikkut ulloq siulliuvoq, meeqqat unamminera naammassingajaavippoq, suli suna tamarmi ammasutut oqaatigineqarsinnaavoq. Finalit aamma aaqqissuisut nutaalioramik Qaqortormiut, arfininngornermut finalit tamaavisa inissillugit. Tassa imaappoq aatsaat arfininngorpat ullumi aqagulu finalertoqassanngilaq, aatsaat arfininngorpat finalit ingerlanneqassapput. Aamma taanna alutornartorujussuuvoq. Aappi, Vivi Lennert, qujanaq unnuk manna peqataasinnaagavit, unammisitsilluarisilu. Qujanarujussuaq, qujanartutsiukkassi. Aallartikkatta tassa Annika Brandt oqaloqatigillatsiarparput, Facebookikkut bloggiliaa pillugu. Tassa peqqinnarnerusumik inuuneqalernissamut isumassarsiorfiusinnaasut taanna Annika Brandt ujaraanni nuisussaq takusaqarfigilaatsigu. Banaanitalinnik pannakaaliat ilaqutariit tamarmik nerisinnaasaat. Banaanit marluk qalipaajariarlugit aggukkit. Sukkasuumik sanarusullugit uanga blenderikut aserortertarpakka akuliullugit. Manniit marluk ikikkit. Issigiassallu akuliullugit. Naggataani kanelililaarlugu. Aalatikkit. Kokosolie siatsivimmut ikeriarlugu. Pannakaaliassatit kueraannassuatit. Nammineq aalajangersinnaavat pannakaat qanoq angitigissanersut. Minutsialuit uninngateriarlugit mumissuatit. Sakkukitsumik siassimagukkit issunerusinnaapput. Sukkanerusumillu sakkortunerusumik siassimagukkit saannerusinnaallutik. Meeqqatta tamarmik mamarisaraat ernittalu arfineq-marlunnik qaammatillip nammineerluni aamma nerisinnaallugit. Aa, ila inequnassusersui. Meeqqatit. Ja. Annika. Ja. Nukarliit. Nukarliit. Ja. Mamarsarpat. Assut. Ja. Tassa Annika Facebookimi namminerisattut quppernermik bloggimik taasamik aallartitseqqammerputit taanna eqqartorparput. Isiginnaarparpullu tassa pannakaaliatit banaaninik akullit. Kaa illinnaat mamarunaruloortut. Tassa tamakkuninnga taanna bloggi imaqartittarniarpiuk? Tassa assigiinngitsorpassuit saqqummertassapput, pilersaarusiornikuunngilanga suut saqqummiuttassanerlugit kisianni tassa nerisassiornermut tunngasinnaapput, kajumissaarinermut, isumassarsiornermut, ilai ilanngullugit. Aa. Ingerlaqqippallaannginnitsinni Annika imminut ilisaritissaguit Qanoq imminut oqaluttuarissagaluarpit? Silataani imminut qiviassaguma arnaq ulapittoq, suliassarsiorujuuginnaavittoq. Akisussaaffimmi tigusisinnaasoq. Taavalu anguniagaqaraangami angunissaata tungaanut ingerlarsortartoq. Aap. Aamma anaanaavutit. Ja. Ja, ja. Ueqarlutillu imaluunniit aappaqarlutillu. Aappaqarpunga. Ja. Ja. Taamaattoq tamakkorpassuit angusarpatit. Timersorneq unnuk sammeqqaaratsigu sivisungaatsiartumik. Nalunngilara aamma illit taanna ingerlassimagit. Timersorneq soorlu suut? Inuuninni timersorneq ilaajuaannarnikuuvoq meeraaninninngaanniit. Taava tassa langrendertarpunga, arpattarpunga, crossfitsertarnikuuvunga, massakkut meeqqiorninni ilai unikaallatseqqalaarpakka kisianni timersorusaarneq ingerlatariuaannarpara. Massakkut Qeqqissaaq ernereernerma kingorna genoptrænerpunga, arpallattaasarlungalu naatsumik. Ja. Pingasunut anaanaanerit takusinnaanngilarpulluunniit kusanangaaravit. Tassa peqqinnartunik inuussuteqarneq qangalili ingerlataraajuk? Qangali soqutigisarivara assersuutigalugu taakku pannakaat takoqqammikkagut, immaqa ukiut qulit matuma siorna sanasalernikuuakka nammineq nerillattaartarlugit. Taava meeqqatta mamarivallaaqqimmagit taavalu aamma nerisaleqqaanut tulluullutik massakkut sanakulaleqqippakka. Taava tassa soqutigisarivara imaanngitsoq peqqinnerpaarpaajusunga kisianni peqqinnartunik akulinnik nerisassiorneq assut aallutaraara. Aap. Taamatut Facebookikkut nittarsaassisarnissat arlalippassuarnik iluaqutaasinnaasoq qanormitaava isumassarsiarigit? Tassa immaqa uannut saaffiginnittartut, taakkuupput taamatut saqqummerusussusermik tunisisimasut. Isumassarsiorfigineqallattaasarmata privatimik ikkuttakkakka soorlu nerisassappata qanoq sanavigit imaluunniit ernereernermi qanoq siunnersorsinnaaviga aallartissasunga. Assigiinngitsut kammalaatima iluaqutigisartagaat taakku aallaavigalugit tassa eqqarsarsimavunga, soormi inunnut tamanut ammasumik takutitsillattaaguma immaqa uffa soqutigineqassasut. Malinnaasut amerlereerpat? Tassa saqqummiukkakku tallimanngormat taava ulloq ataatsip iluani 1000 sinnerpai. Suliluunniit iluamik ikkussinanga. Ilisaritinneq taamaallaat ikkunnikuullugu. Tupaallannartorujussuuvoq. Aamma naatsorsuutigisimanngivippara taamarsuaq soqutigineqarnissaa. Aatsaannguaq taanna takusarput, banaaninik akullugit pannakaaliatit. Eqqarsarlunga allaat uangaluunniit pannakaaliorneq nalusoq immaqa taamaattuliorsinnaavunga. Pisariusorsuunngitsuninnga una illit ujartuinerusutit imaluunniit? Assigiinngillat, kisianni soorlu meeraqarluni, qanormaa, ulapaartumillu ulluinnaqarluni pingaaruteqarsinnaasarpoq sukkasuumik pisariitsumik immaqalu aamma akukitsunik peqqinnartunik nerisassiorsinnaanissaq, imminermut aamma meeqqamut. Taava uku tassa, assersuutigalugu banaaniliaq akukitsuararsuuvoq ajornaatsuararsuullunilu. Taanna isumassarsiorfittut atorneqarsinnaavoq immaqa anaananut ulapinnerulaartunut. Imaluunniit piffissarujussuaq atornagu, mamartunik, peqqinnartunik pannakaatorusuttunut. Kisianni nerisassiorneq angerlarsimaffitsinni soqutigisaraarput taavalu aamma, qanoq, mamartunik iganeq aamma soqutigalutigu taamaammat ilaannikkut ajornangaatsiartunik misileraaneq aallussinnaasarparput ilaanni soorlu ullaamiit iganeq aallartillutigu. Aap. Taanna aamma saqqummiussama siulliit ilaanni soorlu tuttumik kuulassuppiliaq. Taanna ajornannginnerpaarsuunngilaq kisianni isumassarsiorfittut suppikimeqarluartoq. Aap. Takuara. Ja. Assut illinnarpoq. Tujapajaarnikuugiga tuttuneqaaq eqqaariarakku. Makkuninnga puulukiminernik, nersussuup neqaanillu. Nerineq ajortusi. Taamaappa, nerineq ajortutit. Uanga. Ja, aap. Ja. Tassa ilaqutariaratsinni kisima taakku pineq ajorpakka. Ukiut tallimat qaangiupput ullormut aalajangerama misilikkusullugu avataaneersunik neqitornanga. Taava tassa piffissaq ingerlapallappoq massakkut ukiut tallimat qallunaamik minertornikuunngilanga imaluunniit neqi nuna allaminngaanneersoq nerinikuunngilara. Alutornangaarami. Imaattoq. Allamik saalaassagatta kisianni isiginnaaqataalaassaatit. Annikamik oqaraangatta immaqa tamarsuatta erinarsuup ataaseq eqqaasarparput. Atagu pingasuinnarnik ukioqartutilli Annika. Ikinngutivit inuulluaqqussutaat takulaartigu. Arfineq-marluk missaaniugunarpoq ukioqarlunga uanga, Qaanaamut nuuttussanngoratta taamani aliasuttorujussuusimavugut Annikalu marluulluta. Qaanaamut nuukkama tassa aliasuutigersuartarlunga Annikamut kipillunga. Maqaasersuarlugu, Annika aamma illuatungaani taamaassimalluni. Taava tassa taamani maqaasingaarakku, ataatama taallanngortinnikuuaa misigisagut, misigisakka taamani, tassa taannaavoq Oo Annika kipippunga. Ikinngutaasuulluni naatsorsuutigineqarsinnaajuaannartuuvoq, tunniusimaqqissaartuuvoq inuttut. Peqqissaartoq, pitsaasoq, ilaquttaminik pingaartitsisuuvoq. Taavalu aamma aporfissarsiortuunngilaq, soorlu pingaartitani timersorneq, peqqinnartumik inuuneqarneq, nerisassiorneq, taakku nuannarisanik inuunermi aalluttarpai, aporfissarsiortuunani aporfiginagit sunaluunniit angusaqarsinnaasarpoq. Meerarpassuaqaraluarluni. Pingasorsuarnimi meeraqarami. Taamaakkaluartorluunniit tassa taakkua nuannarisani pingaartitani aalluttuaannarpai qanorluunniit. Ilaanni oqarfigisarpara eqiasuippallaarnak. Ilumoortumik ullormut angusartagai annertoorujussuupput. Eqiasuissuarpoq, ilaanni tupigisarpara taama pisinnaasaqartigimmat. Superwomaniorsuarpoq ilumoortumik. Ja, taanna qupperneq inunnut tamanut innersuunnarpoq, inspirererfissatsialassuuvoq, neriuppunga malinnaaffigineqarluassasoq. Aamma Annika, ajunnginnerpaarpa mikissaappakkit ilaqutannguatillu. Taannaqa takoqqinnissaq. Love you. Superwoman. Yeah. Nuann. Aa, nuann. Qanoq igaajuk ikiuna taama? Tupaallappunga, ilami naatsorsuutiginnginnakku. Taamaattoq kisianni tupaallappunga. Nuanneq. Aa, ja. Imaallaat aamma uagut ila taanna Annika uteqattaakkatsinnut aamma ilaasarnikuuvoq, pingaartumik meeqqatta aamma taava uagut ilikkartarparput. Aatsaat paasivara tassa illit. Aa, tassami pasitsareernikuuvoq. Sunaaffa illit tassa Annika. Ja. Qanoq ikinngutigiinnersi suli taama sakkortutigaa? Ja, tassa ititigaa. Ja. Tassa silaqarnatali ikinngutigiilerpugut, taava tassa ulloq manna tikillugu inuunitsinniippugut aamma inuunitsinniittuaannartussatut inissisimavugut. Qangamaasaq assersuutigalugu panimmasaappaanga, panimma angajulliup kudmoorigamiuk ikiuna. Taava akulliup nukaa tigummiarteeralugu. Taava una nukarleq, nukappiaqqap gudfarivaa Aqqalua. Taavalu nukarliup aamma anaanaat gudmoreralugu. Taava panitta imaattarpaanga, ilaqutarinngilagut ilaa. Soorlu ilaqutarigigut. Taava ilaqutatunngooq isigigamigit. Tassa, ja. Ulluinnatsinni ilaasorujussuupput taakku ilaqutarinnguit. Taamatut tassa ilaqutarisorivai. Panippit Inequnaq. Taamatut kammalaatinninngaanniit ilaquttannit tapersersorneqarneq ilinnut qanoq misigisitsisarpa? Pingaaruteqartorujussuuvoq, aapparalu marluulluta ulapittuugatta taavalu aappara pimoorussisumik timersornermik aallussisuulluni. Uanga isaasalerlugu immaqa nuannariinnarlugu timersortuullunga. Arlaannik anguniagaqaraangatta angajoqqaagut pingaaruteqarsuartarput. Aamma taamatut meeraqartilluta. Assut tapersersuinerat isumaqarpoq. Aamma kammalaatikka qanigisakka, uannut kaammattuisartut, nukittoqqutigisaqaakka, taamaammat sorpassuit aamma angusinnaasarpakka ilaquttagut kammalaatigullu peqqutaallutik. Qujanassusia. Anika, marluulluta naammassitinnata ukua nassatatit. Ja. Qanoq isikkoqaraluarnerput, qasersu. Suunukua? Tassa ippassaanikkunni saqqummiussama ilaat, sirgrød. Tassani bloggimi ilaa, ja. Aakku. Sirgrød. Ullaakkorsiutigikkutasakka, ukiorpassuarni ullaakkorsiutiginikuuakka, soorunami allanngorartillugit. Massakkut angerlarsimaannarninni, paasilerninni, ullaakkullu nerisitassaararpassuaqartalerninni assut nerilluaqqittaleqqippakka, unnukkut innartinnanga piareersareersinnaasarakkit ullaakkullu tigoriaannanngorlugit. Issingiassatut ippat imaluunniit suuppat? Tassa ukua ima chiafrøupput, immummik imaluunniit qanoq taasarpaat, immuusamik akullik taavalu skyri vaniljasunnittoq. Uku qernertuaqqat imerpalasumik pigaangamik, sikkertutullusooq ittarput, kinersaatitut atorneqarsinnaallutik. Vitamineqarluarput, antioxidantit, omega-3-qarluarlutik, kalki, taavalu aamma proteineqarluarlutik. Taamaasilluni taakkuaqqaninngaanniit peqqinnartorpassuit assigiinngitsut timimut isaatinneqarsinnaallutik. Una grødiuvoq, kisianni aamma smoothiemut atorneqarsinnaapput, salaatinut, yoghurtiqulaanut, proteinitoqtaran-, protein iluanut, imaluunniit issingiassanik ooqatigalugit. Taava aamma una assigiinngitsunik naatitanik immersorneqarsinnaavoq apeqqutaalluni qanoq nererusunnerlugu. Tassa chianik kakkaak peqqinnarpalummata. Soqutiginat. Aja. Anika, tassa siunissami suliffeqarputit, meeqqatit massakkut paarsilerputit imaat, sulinngiffeqarallarputit. Nukarliup inoollaajunerata nalaani. Ja. Siunissat qanoq takorloorpiuk, Facebookimi taamatut saqqummiussivutit Anika Brandt taanna ujaraani ilaa nuisussat peqqinnartut. Siunissaq ungasinnerulaamineq isigissagutsigu qanoq eqqarsarpit? Tassa sapaatip akunneranngungillarluunniit, taanna qupperneq pilersikkakku. Taavalu tigulluarneqarujussuarluni assut soqutigineqarluni tupaallannartorujussuarmik. Taamaammat siunissamik arlaannik takorluugaqanngilanga aamma meeraqarlunga arlalinnik ulapittuullunga, siunissaq ilaanni takorlooruminaassinnaasarpoq. Ullormiit ullormut ingerlarsorujoorpunga, imatut pilersaarusiorpallaarnanga. Anika Brandt, ulluinnarni aamma Sørensenimik ilaqarpoq, atit. Ja. Qujanarujussuaq unnuk manna peqatigisinnaagatsigit. Assut soqutiginarpoq saqqummiussatit. Qujanaq. Sukkorneq imaannaanngitsorsuuvoq. Imminut nakkutiginngikkaanni ajutoorujussuartoqarsinnaalluni. Soorlu sukkortut amerlasuut isikkatik nakkutigilluartariaqartarpaat soorlu kilernertut ittunik peqalersoornermi maminniarnerat ajornakusoortarsinnaammat aap imaat, kaaviuaarnerata isikkat angusinnaanngikkaangagit taamatukanneq. Kisianni nakkutigisassat allat tassaapput isit. Massakkut Ilulissanut attaveqarpugut, attaveqarfigaarput peqqissaasoq Trine Juul Larsen, sukkornerup isinnut kingunerluutigisinnaasai pillugit ph.d.-lioqqammersoq. Hej, Trine. Haluu. Haluu. Sukkorluni nappaatit taassuma isinnut sunniussinnaanera qanoruna malugineqarsinnaasoq? Nappaatani kingunerluutaa taanna aallaqqaammut malunnarpiarneq ajorpoq. Ilaasa aamma sivisuumik atorlugu maluginngitsoortarpaat, malunnarpallaannginnami aallaqqaammut. Ilaasalu aatsaat isigiarluleraangamik aatsaat malugisarlugu. Aap. Tassanngaannaq, ilami ajornerpaaffiani tappigertoqartarmat. Tassanngaannaq tappigerneq ajorput, ajorsiartuaartarput isigisat aat. Suu. Piffissap sivisulaartup iluani aatsaat taanna nappaat pinngortarpoq kingunerluutaat. Peqqutiginerusarpaa sivisuumik aap sukkua qaffasissimaguni imaluunniit aap naqitsinera aamma piffissaq sivisuumik, sivisuup iluani qaffasissimappat. Taava ingerlaannaq pinngorneq ajorpoq, piffissaq sivisuup iluani aatsaat pinngortarpoq. Siusissumillu paasineqanngikkaangat tappigernermik kingunerluutaasinnaalluni. Aap. Ph.d.-liorsimagutit, misissuerujussuarlutit tamanna pillugu isimut kingunerluutaasinnaasut. Sunamita paasiviuk? Tassa suliaq taanna assigiinngitsunut pingasunut agguataarnikuuarput. Sammisatsinni siullermi innuttaasut peqqissusaanni peqataasut, sukkortut, taavalu sukkornermut qanittut. Immikkut sukkornermik kingunerluutaasinnaasunut misissornikuuagut. Taava tassani uanga isinik kingunerluutaasinnaasunut immikkut misissuillunga. Tassani katillugit isit, peqataasut 483 inuit. Taakku tunngavigalugit paasivarput quliinnaat una kingunerluutaat pigigaat assigiinnarpaa 2 procent. Ilimagisatsinniit annikinnerujuuvoq, naatsorsuutigaluaratsigu amerlanerulaassasut. Kisianni qujanartumik soorunalimi innuttaasunut paasissutissaq taanna aamma pingaaruteqartorujuuvoq. Taava, aap, aap. Taava tassani takussagut, ila paasissagut, ingerlariaqqissinnaannginnatta, annikippallaarami taakkua kingunerluutaatinik. Taava aalajangerpugut Kalaallit Nunaanni sukkortutut malinnaaffigineqartut uani inuunerissaavimmi. Taakkua tamarmik amerlanerugamik aamma tassani misissorsinnaasagut. Tassani paasivarput, qassima, 1175 katillugit uani misissuinermi ilaatippagut. Taava tassani paasivarput 160, assigiinnarpaa 13,6 procenti, taanna kingunerluutaat pigigaat. Taava suli nunanut allanut sanilliukkutsigu, Canadamut, imaluunniit Qallunaat Nunaannut, Tuluit Nunaannut, kisitsisit taakkua suli annikipput. Taava oqarsinnaalluta Kalaallit Nunaanni taanna kingunerluutaat annertunngilaq. Paasiviummi misissuininni sooq taama ikitsiginersut taamatut? Suu. Tunngavissaqartinngilarput suli sooq. Taakkua siunissami misissuinerit takutisinnaassuaat. Kisianni ilimagivarput arlaatigut qanoq genetiskimik illersuuteqarsinnaassapput kalaallit immikkut. Taavalu aamma imaassinnaavoq misissuinerit allat takutinnikuuaat omega-3-nik, tassa nerisassat kalaalimernit omega-3-nik ulikkaartut. Taakkua imaassinnaavoq aamma peqqutaallutik una nappaat tassami ajorsinnginnissaanut illersuuteqarsinnaasut aamma. Kisianni tassani misissuinitsinni ilanngutinngilarput kisianni ilimagivarput taamaassinnaasoq. Taava aatsaat misissorluaqqaarlugu paasineqarsinnaassooq. Trine, ukua ph.d.-liatit kikkummitaava atorsinnaavaat aamma sumut? Tassa nunani allanut aamma atorsinnaavaat naleqqutit assersuutigalugit kisitsisit taakkua, okay, Kalaallit Nunaanni takusinnaavarput annikitsoq. Taava sanilliussiniaraanni iluartorujuuvoq paasissutissat taakku pigalugit. Kisianni massakkut aamma ukua paasissutissat nalunngilarput annikittut. Siunissami assinganik misissuigutta aamma malinnaaffigisinnaavarput amerlanerunersimanersoq imaluunniit ikilisimasoq imaluunniit taamaaginnarnersoq. Taanna malinnaaffigalugu pitsaassuussooq aamma. Ja, Trine Juul Larsen, ph.d.-liat pilluarit unnuk mannalu peqataasinnaagavit qujanarujussuaq. Ajunngilaq, uangalu qujanaq. Tassa Illeq naavoq, tamaanga killeqarpoq. Qilanaartuutitut oqaatigilaassavarput Savalimmiuniit sapaatip akunnerata tulliani, tassa marlunngorpat sisamanngorpallu Illeq Savalimmiuniit aallakaatikkumaaratsigu suleqatigut arlariit massakkut Savalimmiut tungaannut ingerlaarput, pissanganassaqaat aamma suut isiginnaartikkumaarneraat, Qeqertaaqqaninngaanniit taakkunanngaanniit. Qujanaq pulaartutsinnut tamassinnut peqataasinnaagassi aamma illit. Qujanarujussuaq ilissinnullu isiginnaartunut isiginnaarassi, qujanaq, unnuk naalluarisiuk.